Ia, faafetai mo le avanoa maualuga i lenei afiafi. O le talitonu foi ua goto atu le la i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Ua maua foi lenei avanoa tatou te omai ai e ave le taulaga faafetai. E le gata i lena, a o le agaga ua mautinoa le matagofie o vavega ma le alofa ma le agalelei o lo tatou Tama o le lagi i lenei aso ua faaavanoaina mo tatou. Faatalofa atu ai Samoa i lenei afiafi. Ia talitonu foi o lenei aso po o lenei itula, o le taimi o viiviiga ma pesepesega ma le agaga ua sili ona faagaeetia i le faamanu ma faaneeneina le suafa paia o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Po o fea lava o e faafofoga mai ai, faatalofa atu le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le a tatalo ia ona taina mai pe usuina atu lea o le pese, faafetai i le Atua e tatalaina ai le tatou faigalotu i lenei afiafi. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, le Atua o tapuai ai Samoa, aemaise foi le Atua o tagata Kerisiano. Matou te omai i lenei afiafi ma le agaga o le faamanu, o le viiga ma le faaneetia o matou loto ona o le matagofie o lou faamaoni. Sa oso mai le la i lenei aso, ua toe goto atu e pei ona masani ai, oka se matagofie o lou alofa. Ua matou nonofo i lenei itula o le aso, matou patipatia lou faamaoni. Sa matou feoai foi i tiute o faiga aemaise foi sauniga o lou Malo. O lenei ua matou o mai ua matou toe patipatia lenei afiafi ona o le avanoa maualuga matou te sii ai le faaneetaga ma le maualuga o le suafa manumalo o lo matou Alii o Iesu Keriso. Matou te valaau le mamana o lau afio, le mana o lou Agaga Paia. Ia, se i e taitai, tatala o matou loto, avatu o le matou viiga ma le taele o matou agaga. Afio mai oe, se i e fetalai ia te i matou. Taitaiina foi le matou afiafi, le matou faigalotu, i le mamalu ma le faauuga mai lau afio. Faafetai i lenei avanoa maualuga, ona o lou suafa paia, Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. O le a tatou pese ia pe te pese mai foi, faafetai i le Atua i lenei afiafi. Faafetai i le Atua, lena tatou tupu ai, ina ua alofa fua ia te i tatou uma nei. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. Faafetai i lona lena afio mai luna, le ua fai ma fapaolo ai le puapuaga. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. fesoasoani mai. E manuia i talosaga Atoa uma mea e fai. Ia pepese, ia pepese. Aleluia, fakafetai. Ia pepese, ia pepese. Aleluia, fakafetai. Oh, ia pepese, ia pepese. Aleluia, fakafetai. Ia pepese, ia pepese. Aleluia, fakafetai. Aleluia, fakafetai. Aleluia, fakafetai. Alofa o le Atua, manaia foi ia nai pesepesega o viviga i o tatou masani ai, o le agaga na, le agaga faafetai, le agaga faagaeetia, ia ma le agaga ua tumu le olioli ma le fiafia e masaa mai o tatou loto, ia o le agaga na o le faafetai, le alofa ma le agalelei o le Atua. Oo mai le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i lenei afiafi, ia e le tele lava ni nai faitau e aumai e taitai ai foi o tatou lagona ma manatu i le upu a le Atua mo i tatou, atonu foi e aoga e taitaiina ai o le tatou lou soifua ma le tatou ola i lenei vaiaso o lumanai nei. O le Roma, o le Roma e 6 o lona fuaiupu e 23, e faitauina faapea, Auā o le oti, o le totogi lea o le agasala, a le ola e faavavau, o le mea foaifuaina mai lea e le Atua i lo tatou Alii o Keriso Iesu. O le Ioane 3 o lona fuaiupu e 16 ma le 17 e faapea lona faitauina. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi o e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Auā e le auina mai e le Atua lona Atalii i le lalolagi, ina ia faasala i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. O le faatuatua ia te ia, e le faasalaina o ia. A o le le faatuatua, ua uma ona faamasinoina nei lava o ia, auā e le i faatuatua lava o ia i le igoa o le Atalii e toatasi o le Atua. O le faamasinoga foi lenei, ina ua oo mai le malamalama i le lalolagi, a o tagata, e sili lo latou manao i le pōuliuli i lo latou manao i le malamalama, aua e leaga a latou amio. O le tusi o Mataupu, Ioane muamua o le mataupu e 5, lona fuaiupu e 9, e faitauina faapea, Afai e talia e tatou le molimau a tagata, e sili le molimau a le Atua. Aua o lenei lava le molimau a le Atua, na ia molimau mai ai i lona lava Alo. O le faatuatua i le Alo o le Atua, ua ia totonu ia te ia le molimau. O le lē talitonu i le Atua, ua ia faia o ia ma pepelo. Aua e le i talitonu o ia i le mau na molimau mai ai le Atua i lona lava Alo. O lenei foi le mau, ua foaina mai e le Atua ia te i tatou le ola e faavavau. O le ola lava lea ua i lona Alo. O le o ia te ia le Alo, o ia te ia le ola. A o le le o ia te ia le Alo o le Atua, e le o ia te ia le ola. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia lenei afiafi. Ia o ni nai manatu ia e tusa ai foi ma lenei afiafi ma le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. E ese le matagofie o fetalaiga po o tusitusiga o tusia e auauna a le Atua e ala mai le mana o le Agaga Paia. Ua tutusia ai ma logologo mai ia te i tatou. E leai se mea o natia e le Atua e tusa ma lona alofa ia te i tatou. O le alofa tunoa o le Atua, o lona alofa mutimutivale, ua faatino, e faatino lea i le auina mai o lona alo o Iesu Keriso ia te i tatou. E foliga mai la i nei tusitusiga ua tatou, e ese le manaia o lau lava lea e talitonu foi lava o tatou i ai i le tatou talatalanoaga, le upu a le Atua. Ona o lea tatou te malaga i luga o lenei malaga, o le malaga le tumau, o le olaga le tumau. E i ai la le, e le i leva tele atu nei lava ua fai si, nai tausaga, sa ou alu ai i le interview, sa ou alu ai i le interview a le se tasi o le fanau, na o aoga, fai lana aoga musika. Sa ou alu atu la i le faiaoga na, ai luga la, na talanoa lea o le faiaoga i le alii lea. Ae fai mai le faiaoga i le olaga lenei, o lana tala lea, le tala lea le faiaoga musika i lou atalii, fai mai, o le olaga nei tatou te ola ai. O le olaga le malaga, e aumai lea o le alii le faaupuga foi lea e fai agai pailate, o e latou te pailateina ia vaalele i luga o le ea. Fai mai la, o le gagana po o le muagagana a pailate, fai mai, e plan le flight, and then you fly the plan. You plan the flight, and then you fly the plan. Fai mai tatou te fuafua i le malaga, ona tatou malaga lea e tusa ma fuafuaga. O le manaia ia foi lea i le faalogologo atu i le how it is with life. Nei tatou te malaga, pei o lea ua alu le tatou vaa i luga o nei malaga. A o le malaga la lenei, pei o le taua le upu a le Atua, e i ai ona taunuuga. O le taunuuga la e pei ona fetalai mai le upu a le Atua i lenei afiafi. Fai mai e taunuu i le ola e faavavau, pe taunuu i le isi taunuuga o le malaia e faavavau. E le taumatea foi pe tau faaliliuina le upu a le Atua e pei ona tatou faalogologo i ai. Mai le Ioane 3 ona le fuaiupu 16, fai mai, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai lona atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi o e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. E ese le simple o le upu a le Atua. There's no hidden things or misinterpretations pe a fai faitau malamalama i ai. Fai mai, auā ua agasala tagata uma. E ese le manaia a. E le o faapito le talanoa a le Afioga a le Atua i se tagata se toatasi po o se lanu e tasi, a ua talanoa agai le tagata soifua. O oe ma au ma i tatou uma. Fai mai a ua agasala tagata uma. Faapea lava na alofa le Atua, na ia le fano se tasi faatuatua ia te. Ae vaai la le upu o le tusi a Paulo ia Roma, fai mai, a o le totogi, a o le oti, o le totogi lea o le agasala. E foliga mai i e tatau ona i ai se mea e faia e le tagata soifua ina ia aua ne i oo i le taunuuga lea o le oti, a o le ola e faavavau. A, ae vaai la i le matagofie o Afioga Paia a le Atua. Ia na o se faamanatu foi lea i le tatou i ai i lenei afiafi. A o le numera tasi lava i le tatou talatalanoaga i lenei afiafi, o le tatou plan, tatou fuafuaga, plan our lives and plan the way we are going. E tatau ona tatou fuafua i le mea o lo o tatou agai ai. E tatou te fuafua ma le mautinoa. Ae le gata la ina tatou fuafua ma le mautinoa, a ua tatou fuafua e lenei savaliga po o a mea e tutupu mai, e le toe afea o tatou, e pe toe afe le tatou vaa i se isi itu po o le itu agavale po o le itu taumatau, ona ua tatou loa le tatou fuafuaga. E sao lava upu a le Afioga Paia a le Atua. A fai mai e fai e le tagata ana fuafuaga, a o le Atua na te faatonutonu o tatou ala. Amuia la le tagata o lo o tuu i le Atua lona ola e faatonutonu mai ai ona tiute fai. Ana fuafuaga, o mea manaonao i ai lona loto. Amuia se tamā po se tinā, amuia foi se tama po se teine. O lo o i ai Ieova, o lo o i ai le Atua, o i ai Iesu Keriso, e fai ma pine e le gata i nā, e fai ma kapeteni o fuafuaga. Se ese le manaia o upu a le Atua. God is so good. I really believe o ngale ia te te tau uma o ai faalogologo mai. Ia numera tasi a tatou fuafuaga ma le Alii. Ia fai foi ia nā sa maybe fo ngale o lo i ai ni au fuafuaga o lea o le a oo mai le Kerisimasi. O nisi o tatou fuafuaga, tatou te fuafua tau tatou asiasi i nai o tatou aiga. Aiga i Samoa. O tatou fuafuaga na. Ae fai mai, e fuafua i tatou, ae faatonutonu mai le Atua ia te i tatou. O le tatou faigamalaga e faatonutonu mai e le Atua. A vaai la le manaia o fuafuaga e fai ma le Alii. Fai mai e faamautu e ia. E pei o le fauga o le fale foi lea. Le upu foi lea a le tusi a le Faataoto fai mai. Mai a fau e le poto o le fale. Na ia aumai lea o pou foi e fitu. O pou ia, o le pou faaleagaga, o le fale faaleagaga le tatou talanoa. Fai mai e fau e le poto, fai mai e le poto, o le poto mai le Atua. O i nā la, e faamautu ai a tatou fuafuaga ia. O le tatou malaga lea lenei olaga le tumau. O le malaga lea tatou te malaga ai, e i ai le maliu ma le oti. Tatou te malaga faatasi ma le ola, o lo o i totonu ia te i tatou le ola o le Atua. O tatou foi e taitai e le Atua. Ae le uma ai le malaga a le maliu ma le oti, ona o le oti, o le faitotoa lea o le tatou te ui atu ai ma tatou faatasi ma le Alii. O lo o i ai. E i ai la taimi foi lea pe tau faamatau mai le oti po le... A o le totogi na o le mea e tau o le agasala. O le agasala, ia o mea vaivai mea na. O mea e mafai ona manumalo ai le tagata e fuafua ma le Atua. O mea na o mea e tau ai le Tusi Paia o mea o le tino, but really, mo mea o mea vaivai sa tatou ola ai, ae tatou te le iloa le Alii. Ia lea ua afio mai le Atua, ua mautu i tatou le mana o lona Agaga Paia. Ia ua aumai ai loa laia lea o fua ia, o fua o mea lelei, o fua o le agamalu. Tatou te alolofa, aua o le manumalo i le Atua, o le manumalo lea o le alofa o le Atua i totonu ia te i tatou. Ia, a ua mautu la fuafuaga, ia ona tatou malaga loa lea. O le a taunuu le tatou malaga. Tatou te tapena, tapena ma le poto. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, a tatou malaga, tatou te le malaga na o tatou. Fai mai o latou uma o e taitaiina e le Agaga Paia o le Atua, o fanau i latou a le Atua. O le a le uiga o ia faamatalaga? O lona uiga, tatou te manaomia se tasi e malosi, e le gata i nā, e mafai ona ia vaaia le mamao o le mea o lo tatou fuafua agai i ai. O le Agaga Paia lea o le Atua. O le Agaga Paia o le Atua na faatuina mai Keriso na i ai ua oti, o lo o nofo i totonu ia te oe ma au, o i tatou uma o e faatuatua ia te ia. O lenei malaga o tatou malaga ai e oo mai lenei itula, ia o lea tatou te malaga ma Iesu, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Vaai la i le folafolaga o le upu a le Atua lea na fai mai ai le Tusi a Ioane, fai mai, a o e uma o e faatuatua ia te ia, e maua e latou le ola. O le iuga o le tatou faigamalaga, ua maua e tatou le ola nei, e oo atu lava i le ola atali. Ua tatou malaga faatasi ma Iesu. Talitonu foi la i lenei vaitau o le tatou savaliga. Maybe that you're going through some tough times. Maybe you're going through times that you think it could be better. Atonu o la o le tatou malaga, po ua agi mai ni afā. Ua sousou fesouaina lou tagata, fesouaina lou mafaufau. Or maybe foi ngale o tigā lou tino, sick, foi ngale ua oo mai mai ma i totonu ua tauauga i afaina ma afatia ai lau faigamalaga. Atonu foi maybe foi ngale e le o lava le faasoasoa. O mea uma ia e afatia ai. A fesoasoani ala le upu a le Atua ia te oe. Ia te oe nei te afi mai tatou. Faamautu au fuafuaga ma le Alii. Tuu i le Atua mea o manaonao i ai lou loto. Tuu le Atua mea o mamafa ai lou loto. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua i le Mataio. Fetalai Iesu fai mai, e, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. Sau. O mai ia te au. O au e malōlō ai, te avatu le malōlōga o tou loto, tou agaga. E se le manaia o upu nei, e le o na o ni folafolaga, a o tautoga ia a le Atua mo i tatou, o tautoga ia a le o lo o taitaia le tatou faigamalaga. O folafolaga ia o lo tatou Alii o Iesu Keriso, mo oe ma au, lea e toe faamautu mai, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai lona Atalii pele toatasi, ina ia le fano se tasi faatuatua ia te ia. Fano lea, fano i mea ia, mea ia e taumafai e afatia ai lau faigamalaga, mea ia o lo o taumafai e sopoia mai o tatou mafaufau, o mea ia o lo o le mafai ai ona maua sau malologa i le po. O mea foi ia e umi ai po. Ae mai le upu a le Atua fai mai, o e faatuatua ia te ia, e avatu ia te i latou le ola. E le gata i le ola i mea uma i lalo nei, a o le ola foi i le ola e faavavau. E manaia ia o le Afioga Paia a le Atua, a o tatou faalogologo e le gata foi na ave Iesu e fai ma taitai lau faigamalaga. E toe faamanatu ia te oe. And no, there is absolutely no one like Jesus. E leai ma se tasi e pei o Iesu. E faamaoni ana tautoga, faamaoni ana folafolaga. Ae le gata foi na, o le manuia lea o oe, tamā, o le manuia lea o le tinā, manuia lea o fanau iti, manuia lea o galuega, so se Malo, e tuu i le Atua, e tuu ia Iesu le faatautaiga, e manuia lava, leaga o le Atua, o le Atua o manuia. We plan the flight and then we fly the plane. Tatou te fuafua le tatou malaga, ona tatou malaga lea e tusa ma fuafua. Ia faamanuia mai le Atua i lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia la faauma mai tatou pese lea, ia ona tatou tatalo lea, ia ma faauma atu ai le tatou faigalotu i lenei afiafi. Le Alii e lou Atua, afai o lo o e saunia, ma ua fia foai fua, o lou lava manuia, ina ulu fale mai, ta te faatasi ai. Ta te faatasi ai. Ia e pule. Ia, le i faia le tatou tatalo, ia e momoli atu faafetai tele lava i le Ofisa Tofilau ma Lauvaa, tusa ai foi ma le tatou faigalotu i lenei afiafi. Tatou tatalo, ia, faamanuiaga a le Atua ia te tatou uma lava o amataina foi lenei vaiaso. Tama, faafetai lou alofa ma lou agalelei. Faafetai mea uma ua e faia, ua matou omai, ua tatalaina foi lenei mafutaga i luga o le ea e lau afio. Faamamalu mai oe, faamanuia le ofisa, faamanuia foi Tama i le tapuaiga a Samoa. Matou tatalo Tama i le alofa o lau afio. Sausauina i matou uma lava i le toto paia lau afio. A matou faafetai, matou faafetai mo lo matou mautinoa o lo e faafofoga ma lagona mai i matou. Faamanuia nei tama ma tina, tama ma nai teine, aemaise le fanau iti. Ia i luma o lau afio taulaga uma a lau fanau, ia mu ma manogi lea i ou luma. A matou uma lenei afiafi matou faigalotu, faafetai lou faatasi mai, i le suafa manumalo o Keriso Iesu. Amene.